ising asi hengat paleptri turel ising asi hengat paleptri hai bisi yeng bakamu umjung tholakpa thabuk suri basing na thangi objek darul ni bathak yangbi lekai anbi salam yangbi lekai boba Manglorong side amasong turelahan mi mamamang mi side chu kalay kong mathak na simba turel gi khomban mathak ka na tuna thangraba pani sing atugi mathak la khalak tuna ujing sing se pa aduna chensil li lepna mafam khara tanam thabapu thabad loina chawbi phut phorok siyauri hai ba paulai Mayan thabuk suba leptri lau mga lau tara samru kong ngumdalay riba naharol sing ahalol sing konje latina daw mafumdalay ramlagadi mayan thabuk suba sida punna yaumin narduna thabuk kasi khajikang progress day na naba ising henggalak liba kakalak liba sidagi Hapaliba lema kasina khara wangna amasung ising phorok tanabagi mawangda hapliba sida mating amasung thabuk kasi yamna thuna losinba ya nanabagi damat mi darkar lai hai bisi hanna nairakni maramasina law mga law dararum dalai riba turelan mi kagum dalai riba parja sing Thoklap ke haiba yumda lai haiba khangna busung yauri panna sikar ke singa si tende laklabdi aigoi punnamak chap manana ising lupin nagani maramasina aigoi dua ke satha fikar ke satha Allah da hai jabuga loinana aigoi mehnat dausi ngamdangam jaba isagi Yona birjana mora paidna lekuma matorju kusallaga Uragli wale maga singa sinju mafam chamda pradana panja khatpa sida sizin dhanam ki damak Aigor punya thorap navram ki damak mai ki thongda hanna na kangan jari loina na gari tu hular thauba singa si goi Thabuk suri basingna yamna fazaba wahi watana Fazana cheksinna phalaga amakta chek tobiyo Kari thabuk ilak pano Yumda jangak libra koi malak libra yeng malak libra Mingon to parishan to malak libra Mafam marang khang daba ani ohum tongdalaga koi thau bagari singa se Hadalaga sopai dalaga thamiro hure nahing baro matung da thadok lasi Natadi upai leitre thabuk suba mi punamak parishan hore Isa na so khang tawgudo bune mayam thabuk suri JCB de thabuk suri gari atawna leibak burni yor pichal paidra mayam thabuk sunari masjid tu hilan mayam ma darkar hoy ko daba thoujin laga mayam paresan oire mayam awab oire aduna isa na khangna isa ki yumda handin bi go kedo bi go maningom ki labi da jalbiyo Tureng khomban nasira thabuk suri ba jaga sida gari tu hular sing pe thau ba chana bugom na tauri be singa se masisu tawbi gano la ki be singa tu phajaba wahi watan